Қазақстанға қош келдіңіздер. Тойын құтты болсын. Енді сіздерге басқа жұмыс іздеу керек. Қандай қазақты көрді екен, туысқан жұмыстан шығаратын. Любой момент кида тетектер. Бала кезінен кидала болған. Айым өсі жұма? Досыңды таптым, өре, өре. Жұмарт құм ма, жұмарт емес? Әмшеңе, сол үйлене. Рокин! Дайындым, менде план бар. Бұл қына. Не қына себе? Дейліде не бәрі 31 миллион адам тұрады. Оқыл айта ол бол. Барлық индиан сүйірін мен Қазақстанға алып кетейін, е? Ойында ма, ішінесе болмайды олар мен. Просто жеп қоямыз. Джимми, Джимми. Ача, ача. Қазақша бизнес үндістанда. Менің атымды толығымен айтыңдар. Қасым Жомарт, қанат олады. 29.90-дан бастап, барлық кинотеатрларда.